Baibal Cathiang hmun hnih ah kan rel lai. A pakhatnak hi Matthai Thawngṭha dal ruk caang kuanak le caang hranak si lai i a pahnihnak hi hmunkhat te kan rel ṭi te hna lai i nan bulletin te nan rak zoh lai. A donghnak Johan dal ruk caang 30 le caang riat caang 40 te kha hmunkhat te kan rel ṭi te hna lai. Pathian bia kan ngai lai. Matthai Thawngṭha dal ruk caang kua caang hra. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak an tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Johan Thawngṭha dal ruk caang 30 le caang riat caang 40 hmunkhat te ah nan bulletin kha rak zoh cio u law kan rel ṭi hna lai. Zeicahtiah vancung in ka rung ṭum cu keimah duhnak tuah awkah khan si loin a ka thlahtu duhnak tuah awkah khan a si deuh. A ka thlahtu nih tuah seh ti a ka duhmi cu hihi a si: A ka pekmi vialte kha pakhat hmanh thlau loin ni hmanung bik ni ah nunnak i an dihlak in thawhter dih kha a si. Zeicahtiah Fapa kha a ka hmu i a ka zummi paohpaoh cu ni hmanung bik ni ah nunnak i thawhter kha ka Pa nih a duhmi cu a si, a ti. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Kannih cu Bawi Khrih thawngin teitu vialte hna lakah a sang bik teitu kan si. Kanmah ṭhawnnak in a si lo, si lo. Teinak cu kan Pathian kan Bawipa ta a si. Sunpar lianngannak zong a ta an si dih. Teinak kan hmuhmi vialte Bawipa thawngin a si. Zungzal teinak cu Bawipa ta a si, a si. Siangpahrang thawng lianngan zong teinak a petu hna cu a nungmi Pathian a si. Bawipa ṭhawnnak cu kan teinak a si. Teinak cu kan Pathian kan Bawipa ta a si. Sunpar lianngannak zong a ta an si dih. Teinak kan hmuhmi vialte Bawipa thawngin a si. Zungzal teinak cu Bawipa ta a si, a si. Minung nih an fimthiamnak an ralthuam ṭha bochan i teinak cu hmuh an duh caah raldohnak hmun ah an sung tawn. Teinak cu kan Pathian kan Bawipa ta a si. Sunpar lianngannak zong a ta an si dih. Teinak kan hmuhmi vialte Bawipa thawngin a si. Zungzal teinak cu Bawipa ta a si, a si. Amen. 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 Kan i lawm tuk hringhran. Kan mino hna Bawipa nih thlawn chuah chin lengmang ko hna seh. Ni thaizing ah hin na duhnak cu hi vawlei hin tuah si ko seh ti kha thlacam buin kan ruat ṭi hna lai. Timhtuahnak kan nei ṭi hna lai i harnak fak tuk kan ton lio caan ah zeitindah Pathian duhnak kan kawl lai ti cu A har taktakmi sining a si. Zeicahtiah cun mah duh mah duhnak hmanh ai theih kho lo i a kawl kho lo i a tuah kho lomi nih zeitindah Pathian duhnak cu kan tuah khawh i kan kawl khawh lai. Tuah tahchunhnak in hun chim ahcun keimah ning ka duhnak hi zeidah ka duh setset ti hi ka hngal kho taktak lo. Nihin i ka duhmi kha thaizing ah ka duhmi a si men lai lo. Atu lio ka duhmi kha ka innchungkhar caah ka Khrihfabu caah a ṭhami hna a si lo kho men ko. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka nupi duhnak zong ka thei lo kho men i ka fale duhnak zong ka thei lo kho men i nanmah cio zong nih nan nupi le nan vale nan fale le nan hawikom i an duhnak zong hmanh hi nangmah pumpak bak i na duhnak zong hmanh hi na va hngal ve dek ma? Cucu a si lio i mit i kan hmuh khawh lomi kan Pathian duhnak va kawl va hngalh timi cu a har taktakmi a si. A kawl hmanh a hal ahcun a tuah chinchin cu a har chinchin mi si. Zeicaah ti ahcun tuah kan ti tikah hin thil ṭha kan tuah tikah hin Thiang Thlarau nih fim a chimhmi lam a hruaimi thil ṭha tuahnak a si ahcun mual a pho lo nain Pathian fimnak nih lam a hruai lomi thazaang a pek lomi thil ṭha tuahnak hna cu porhlawtnak hna in a dih tawn ve i thil ṭha kan tuahnak lila nih tukforhnak chungah a kan luhpi i cu tluk cun a harmi a si. Asinain cu Pathian duhnak tuah kha a kan tinhpiak bakmi le a si fawn. Van ah khin Pathian duhnak a tlin bantukin vawlei ah hin tling ve seh ti kha Bawi Jesuh Khrih nih thla a kan campimi hitin thla nan cam awk si, hitin nan nun awk a si tiah a kan forhfialmi a si fawn. Baibal relnak le thlacamnak in Pathian duhnak kawl kha a hrampi a si kan ti ko lai. Asinain bia kan van i hal ṭhan tikah zeitindah Baibal cu kan rel lai? Asiah zeitindah thla cu kan cam taktak khawh ve lai? Baibal kan rel lai ti hmanh kha hi a fak tukmi harnak, a thuk bikmi muihnak horkuang chung kan kol lio ahcun fian khawh a har bakmi a si. Baibal rel a herh kan theih tuk cu. Asinain kan rel kho lo. A har tuk. Baibal nakin kan rel deuhmi, kan ngaih deuhmi nifatin na tuah tawnmi kha zeidah a si? Nangmah nih na hngalh ko. Keimah thawk in kan phone cio te kha kan thai le internet rat lo lo bang ahcun zai lo tiang in kan zai hna le mu. Kha kan fale vialte nau umnak zong kan hman pet le lo ma a Bible ne mam cu a hram bak si ti kan hngal nain kan tuah maw tiah cun tuah har taktak mi a si fawn. Asinain kha Pathian duhnak kan hngalh khawhnak hnga ding caah kan i zohchihmi cu a kan tlanhtu, a kan khamtu, minung bantukin a rak i tisa a rak i cangmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a si i cu Jesuh Khrih cawnpiaknak cu thuk khun in kan hun hngalh khawh nakhnga kan rak chim lengmang bantukin biakam thar chung hmanh ah hin thawngṭha cauk pali Mathai, Marka, Luka, Johan hi atu le tu nolh in kan rel bak khi a herhmi si. Pathian sinin kan sining dihlak kan ṭhumh thiam khawhnak lai asilole thlacam kan thiam khawhnak lai Salm fung khatnak fung 150 tiang um le fung 150 ning te hi kan hlasak zong kan sak lai, a rel zong kan rel peng hau. Thlacam hi kan thiam cia cio lo cu. Atu in hal hna ning law Bawipa zan riah na hman ah khin zeitin dak thla na cam ti in hal hna ning law ai nawn nok mi nan tor ve lai dah ka ti keimah bantuk nan si ahcun a zeiti set me ka cam la ti a buai tak mi kan tor. Kan fale pawl le bang cu nan i nawn nok ngai ve ko la, ka rak i nawn nok ngai bal ve caah mu. Cucaah cun Salm fungkhatnak in 150 tiang ṭha tein na rel ve si ahcun lungthin kehkuainak a neimi vialte nih Pathian he an i pehtlaihnak ah an thinlung an bungh i Pathian le hoi thla an camnak lawng te si. Cucu na rel ve ka rel ve si si ahcun thlacam ning zong kan van thiam khawh deuh lai. Kan rel hrimhrim hau. Cun Pathian duhnak kan kal Pathian duhnak kan kawlnak ah a fimnak a kan hram a kan hrawmh khawh i lam ṭha a kan hmuhsak i lungput ṭha kan ngeih khawhnak lai. Bible ah hin a ṭhami lawng te si nain a ṭha khunmi um. Cucu phungthluk bia i kan rel chih lengmang herh fawn. Phungthluk bia rel hna khi na huam lo si si ahcun lungthin cheutu na nei lo tinak a si. Phungthluk bia na rel ahcun na sining hmanthlak nai hmu thluahmah lai. Mi congoih na hman si ahcun congoih a ṭhat lonak vialte khai ṭial peng lai. Tehte dik lo na si ahcun maw lungput hmaan lo na neih si ahcun rumnak kongah sifahnak kongah hawikom kongah nifatin kan nunnak ah Pathian fimnak in lam a kan hruainak hnga ding ca direct bak i bia a kan ruahtu cu phungthluk bia hi si. Cucu rel ve hmanh Pathian duhnak na kawlnak ah rel ve hmanh usih. Cu hlannak cu kan van fim deuh ko lai. Zeicah ti cu phungthluk bia nih cun bia kan ruah cang cu. Pathian fimnak nih bia a kan ruah. Kan nun kha midang he nun hrawmh thiamnak ah kan hman thiamnak lai. Ka nolh ṭhan lai mu. Hi kan nun hi midang he nun hrawmh thiamnak kan neih khawhnak ding ca hin a hlei khun in mithiang pawl cakuat vialte kan rel si ahcun thazaang tampi kan la lai. Galati chung hna ti na kan chimh. Nan thilrit kha chang u ti te hna kan chim kha. Paul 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 cawnpiaknak Paul cakuat vialte hi sining hrawmnak nun hrawmnak lawngte an si ti ve usih law kan palh lai lo. Le cucaah cu a tawinak tein ka van chim siah cun Bible kan rel i thlacamnak kan timi Pathian duhnak kan kawlnak a hrampi ah hin Jesuh Khrih kan i zohchih khawhnak hnga ding caah Bible kan rel tikah thawngṭha pali hi tlolh lo tein kan rel peng hau. Thlacam kan thiam khawhnak hnga ding caah Salm hi kan sak ve kan rel hau. Pathian fimnak nih lam a kan hruai i midang nun he midang kan hawi kan kawm he sining kan i hrawmnak le thil fiang deuh kan hmuh khawhnak fimchimtu dingah phungthluk bia rel kan hau i nun hrawmnak taktak sining taktak fahnak ah lawmhnak ah hrawmh khawhnak nunzia thiamnak ding caah mithiang Paul cakuat pawl he fel tein kan rel khi a herh fawnmi a si. Chikkhat tein na thluak van hmang ta law van ruat ta duak hmanh ti ka duh. Hi kan Bible cauk bak zong hi dawh ṭha tein na ruah cun khuaruahhar taktak a si cu. Hi Pathian bia hi zeitindah kan sinah rel awk ṭhat in hngalh awk a ṭha timi a Bible bak khi ṭha tein na ruah si ahcun nai lawm tuk la. Khuaruahhar thuk tukmi nai ken kai ken bak a si. Cuman cu na holh te ka holh te bak i kan rel khawhmi khi si. Pathian bia hipi vun chim lo Israel miphun hna an tuanbia hmanh hi a mak tuk na ti lai. Laimi kan chuah ko ne kha van ruat hmanh Chinlung kan rai kan tuanbia kan chim tikah bia ra ra mi fang kan si ca ca hmanh kan nei lo vi. Saphaw an rak ṭial i cucu uico nih vai ai tlikpi ei ve diam la tlau thai timi ceu kha kan tuanbia a si ko le mu. Ceu khat khan van ruat hmanh ula kan dirhmun kha. Cu ahcun dakaw Israel miphun zeitluk in an fim timi hi na hmuh lai. Genesis a ngan pakhat le a ngan pahnih hmanh ah khin zeitluk in dah Israel miphun an rak fim ti kha na hmuh lai. Zeicah Pathian nih a fimnak hrawmh hna caah a si. Cu Pathian nih a fimnak a hrawmhmi miphun hmangin Jesuh Khrih kha pek kan si. Cu Bawi Jesuh Khrih a muisam hi ti kut i kan tongh khawh kan hmuh khawh nakhnga ding caah anmah miphun a ra i Pathian kong a kan chimh. Thlacam ning a kan chimh. Van nun a kan chimh. Vancung khua kha cu Pathian duhnak a tlingmi, Pathian duhnak tuah dih a sinak kong kha a kan chimh i hi vawlei ah a tlin ve nakhnga ding caah thla a kan campitu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Atu i Bawipa thlacamnak kan cam lengmang mi hi van tenh ta ka duhmi cu kan siangbawi te ro si. Kan Bible ca i ai leh ning set si lo kha mu. Hi siangbawi te nih a hmasa bik kan nu le kan pa zumtu hna, hmawngṭhiamtu hna, kan pipu hna Bawipa thlacamnak an rak chimh ning te hna kha tu tiang i kan hmanmi si mu. Tlawmpal te Bible ah ai lo lo ti kha Bible kherhlai deuhmi nih cun nan hmuh lai kha kha ai lawh lo kha nan khuaruah har hlah ti kha ka van langhter duhmi si. Khrihfa labu a hmaisa bik ah an ṭial i kha an ṭial ning tein kan siangbawi te nih ro an kan pek ta ve mi nihin ni tiang i kan pipu hna nih an rak chimmi nangmah le keimah zong nih kan chim khawh ve i Bawi Jesuh Khrih nih hitin a kan chimh, vancung khua cun Pathian duhnak hi a tling ciami si kha a fianter i hi vawlei zongah tlinter ve ko tiah Pathian cu a kan nawlpi. Pathian duhnak kha Jesuh in kan hmuh khawh. Jesuh vel in kan tuah khawh ve caah kannih Khrihfa zumtu hna hi mi thluachuak, mi vanṭha hrimhrim kan si tiah pakhatnak chim ka duh. Jesuh nih thlacamnak a kan cawnpiak tikah hin tuahnak menmen mirang holh cun performance an timi maw va tuah sawsawh men kha a si lo. Pehtlaihnak relationship a si i vancung khua ummi a pa he a kan pehtlaihter. Tunai hla kan sak kho. Jesuh Khrih nih Pathian nih minung a kan pehtlaih tikah zeidah a hman ti kha vailam in a kan peh a ti si lo ma? Vailam tahnak in a kan peh ti bantukin hi thlacamnak hi a tuah i va tuah sawsawhmi khi si lo. Pathian bak he pehtlaihnak relationship a kan neihtermi si ti kha si bik ah van chim ta ka dih. Pathian duhnak timi biafang hi chim a fawite. Na nunnak taktak ah i nunpi le tuah cu a fawi hrimhrim lo ti kha ka chim cang. Pathian Thiang Thlarau nih a kan bawmh lo ahcun Pathian duhnak hi hngalh khawh le kawl khawh a si lo. Pathian fimnak Pathian Thiang Thlarau nih a kan bawmh ve lawnglawng ah Pathian duhnak hna hi hngalh khawh le tuah khawh a rak si. Minung kan fimnak le hngalhnak nih a tawlrel khawh taktakmi a si bal lo. George Sweating an timi pa nih hin Pathian duhnak kan kawl khawhnak dingah Bible chirhchan in a tlawm bik phunli te kan chimmi te ummi cucu tawinak tete kan hun zoh ṭi lai. A pakhatnak ah chimmi cu hitin a ti, Pathian duhnak kha na hngalh a herh hrimhrim ko a ti. Pakhatnak ah mu Pathian duhnak hi zeiti zeidah a si ti kha kan hngalh hrimhrim a herh a ti. Zeicahtiah Pathian lawnglawng nih kan hmailei kong hi a theih caah a si ti. Thaizing kong hohmanh kan thei lo. Kan hmailei kong zeidah a cang la ti kan thei lo. Kan hmailei kong vialte a theitu kan Pathian a si caah amah duhnak kha kan hngalh hrimhrim a herh ti kha a dotkhatnak a si. Phungthluk bia ngan 27 a hme pakhat kan rel tikah siseh, Job ngan 23 a hme pahra le Zem ngan pali hme 33 17 te hna kan rel ah kan hmu i Zem ngan pali 33 17 le bang cu fimnak phun hnih na chim i Satan pekmi fimnak, Pathian pekmi fimnak tiin thleidannak tampi tuah len mah tein va rel te hmanh u law phungthluk bia 27 pakhat ah zeitin dah kan rel khawh ti ahcun thaizing kong kha i phorhlaw hlah, cu ni nih zeidah zei a chuahpi lai kha na hngal lo tiah ralrinnak a kan pek. Cuacun a pakhatnak i kan fian awk a herhmi cu Pathian duhnak kha na hngalh hrimhrim a herh, zeicahtiah Pathian lawnglawng nih hmailei kong a theih caah a si a ti. Nunnak ah hin a dum i a nak tukmi minmei tompi nih a kan zelh cuahmah ko lio ah hin cun harnak phun zakip zong hi kan ton ko lai. Asinain cucu Bawipa nih a hngalh ko. Cu chungin a kan zohkhenh fawn ko. Amah he kan kalṭi ahcun thlichia ṭotho chungin lam a kan hruai ko lai ti kha pakhatnak ah chim kan duh. A pahnihnak ah Pathian duhnak cu na cohlan hrimhrim a herh a ti. Zeicahtiah amah lawnglawng nih na caah a ṭha bik kha an hngalhpiak caah a si a ti. Pathian lawnglawng nih hin dawh kan caah a ṭha bik hi kan hngalhpiak khawh cu. Keimah nih hin ka fale caah hin a ṭha bik ka hngal kho hrimhrim lo. Keimah nakin Pathian nih ka fale a dawt deuh hna. Keimah nakin ka fale ca hin Pathian nih an caah a ṭha deuhmi a hngalh khawh deuh hrimhrim. Keimah hmanh nih thil ṭha ka pek khawh cun Pathian nih pek loin um chinchin lai lo tiah pe Baibal ca kan chimh kha. Le cucaah cun Pathian duhnak kha kan cohlan hrim hau. Zeicahtiah amah lawnglawng nih hin a ṭha bik kha a kan hngalhpiak. Jeremiah dal hra cang 20 le cang thum chungah zeitin a kan rel khawh ti ahcun Maw Bawipa, minung nih a zulhmi a lam hi amah nih aa thimmi an si lo i a nun chung i a kalnak lam zong hi amah nih aa ser khawhmi an si lo ti kha ka hngalh a ti. Pathian lawnglawng nih kan caah a ṭha bik a kan hngalhpiak. Cucaah cun a duhnak kha kan cohlan hrimhrim awk si ti kha pahnihnak a kan chimh. A pathumnak ah Pathian duhnak kha na hngalh hrimhrim a herh ko zeicahtiah nangmah thengte caah thluachuah an pek duhnak kha amah nih a ngeih caah a si ti. Pumpak cio tein dawh kan hngalh cu. A bu zong a kan hngalh, a miphun zong a kan hngalh. Cu lawng si lo, a pumpak hrimhrim bak in a kan hngalh i kanmah thengte kha thluachuah pek a kan duh caah khan Pathian duhnak hi kan hngalh bak a herh ko ti kha a kan chimh. Jeremiah nih tehte rak khanmi cu Jeremiah dal khat cang nga chung i tin kan rel khawh ti ahcun pawchung i kan ser hlan ah kan hngal i na chuah hlan in kan thianter cang tiah Pathian nih bia a rak ruahnak kha thluachuah rak peknak kha kan hngalh khawhmi a si. Cucaah hitin thla nan cam awk si tiah Sweating nih cun a kan timi cu Bawipa na duhnak chungah kan nunter ko ti hi kan thlacamnak si ko seh tiah siaherhnak bia a ṭial. A palinak i siaherhnak a langhtermi cu Pathian duhnak kha na hngalh a herh hrimhrim ko. Zeicahtiah Pathian nih a kan fialmi cu amah duhnak hngalh le nawlngaihnak in a nawl zulh kha a si. Pathian duhnak hngalh cu pinah obedience timi a nawl ngaih, a nawl zulh. Efesa dal nga cang hlei sarih kan rel ah siseh, Isaiah dal khat cang hlei kua kan rel ah siseh, Jonah tuanbia te hna kan rel tikah siseh, Pathian duhnak tuah a kan fial i a nawl ngaimi kan si ding kha biapi tuk. Jonah kha Pathian nih rian a fial. Pathian nih a duhmi cu Nineveh khuami kha i chir hna seh ti a duh. Asinain Jonah nih a ngai lo. Amah duhnak a kawl. Ngapi nih a dolh nan theih. Jonah cu ai chir, ngapi nih a chak ṭhan. Cu hmanh ahcun Pathian thawngṭha bia a va chim ah khan nithum chung a tlik bang in a tli ti si kho mu Nineveh khuapi ah. Nan sualnak nan i chir lo ahcun Pathian nih dan nan tat hna la ti kha chim. Thawngṭha zong khi si hua tu thawngṭha kan timi khamhnak phun zong khi chimmi si lo. Dan nan tat hna lai ti phun te khi si ko. Revival vialte lakah Pentecost revival nakin a let tampi in a tam deuhmi Jonah phungka khat chimnak hi dawh a ngan deuh an ti cu. Billy Graham nih hi kong he pehtlai in phung a kan chimmi pakhat ah a tlawm bik Nineveh khuami hi ting nga reng lo minung an um lai tiah ruah a si. Ngakchia lawng hmanh nih ting khat le cheu an um le mu. Biakam Thar i Pentecost ni revival ah khan a thongthong in Pathian dawtnak an hngal i lawmhnak ah nan khahmi kha kan rel khawh. Asinain Jonah nih phungka khat te chimmi nan sualnak nan i chir lo ahcun dan an tat hna lai timi tlik pah nawn i chimmi nih khan an khua ning piin an dihlak in vutcaam a phurhter hna i buri a eihter hna i siangpahrang in rawl an ulh ning hmanh ah khan anmah lawng ulh lo i an saram tiang in an ulhter dih hna. Cu tluk cun khi Nineveh khualipi ah Pathian nih hrawh a duh lo ruangah maw ai chirnak umnak hmun ah a velngeihnak a langhnak kha kan hngalhter i a kan hngalhter i cucaah cun Pathian duhnak kha tuah lawng si lo a nawl ngaih ding hrimhrim zong a sinak kha zawn ah tuanbia zong ah hin amah pumpak in siseh a thawngṭha bia zong ah siseh kan hun hngalh khawhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih chan lio ah khan Pathian duhnak tuah ai timmi hna, Pathian duhnak a kawlmi hna kong tawi tein kan van zoh ta hmanh lai. Phunṭanh timi Mirang cun the Zealot an timi hna pawl an um i Judah mi lam ah kha hin a herh ahcun hriam zong a tlai ve i Rom ralkap van hmuh cang ken thah a duh colhmi pawl an min ah phunṭanh an ti hna i mu. Kha hna pawl nih Pathian duhnak hi an thazaang dih umnak in an neihchiah chawva dihlak an in kawl. Kan Bawipa Jesuh Khrih zultu hmanh ah khan a tlawm bik pahnih um lai tiah ruah a si. Pakhatnak cu Judah Iskariot kha si i pahnihnak cu a min hrim ah Simon kha phunṭanh Simon tiah auh a si. Bible thiam sang cheukhat lebang nih cun Peter zong hi si chih ve lai tiah an ruah caah pathum hmanh an si kho tiah an ruah. Cucu dawh Bawi Jesuh Khrih sinah an umṭi ahcun ngunkhuai khawl an huat tukmi Mathai hna kha hei thah colh bak ding si ko nain zeitindah Jesuh an cun kan i sum kho cio le that lo tein Mathai kha an nunnak a him kan ti lai cu mu. Cu tluk cun phunṭan pawl cu direct bak in vai Pathian pennak kong Pathian duhnak a kawl ve bak mi an si. Voikhat ah Bawi Jesuh Khrih nih nga pahnih le changreu panga thluachuahnak a pek i mi thong nga rawl a dangh lio hna khan Judah Iskariot le a hawile cheukhat nih um caan ṭha bak si. Atu hi Pathian duhnak kan kawlnak le Pathian pennak hi kan aupi cang lai an ti i Bawi Jesuh Khrih kha hramhram in siangpahrang canter an timi siangpahrang luchin chimter i cuticun dothlennak tuah colh khan i tim. Bawi Jesuh nih khakha a hmuh hna tikah kha mibu chungin ai zuk diam. Johan thawngṭha dal ruk cang 14 cang 15 na rel ahcun kha vialte khan na hmuh khawh lai. Bawi Jesuh nih duh naisai lo. Le cu tikah mizapi nih an duh ningin Bawi Jesuh Khrih nih zei ngaingai a tuah piak lem hna lo caah mi zeimawzat cu an lungdong i Johan dal ruk cang 60 le cang ruknak zeitindah kan rel khawh ti ahcun a zultu tampi cu an i let ṭhan i an zul duh ti lo timi Baibal ca kan rel khawh. Mizapi nih an duhmi cu atu bak dothlennak anmah min hmuh bak ah nga pahnih le changreu panga me mi thong nga rawl a danghmi hna khuaruahhar tuah khomi nih cun a vanmi zaza the duh tawk in a cil nal khawh dih hna ti kha an ruah i cu bantuk lam ah cun heh tiah an nawr lio ah Bawi Jesuh Khrih nih a tuahpi duh hna lo. Cu ruangah cun a zultu tampi an i let ti kha Baibal ca fiang ko in kan rel khawhmi a si. Atu lio kan boruak sining ah hin thil tam tuk nih a kan zuamcawh ko ti cu chim hau loin kan i fian cia dihmi si. Rai nih dangkhat in siseh, ral nih dangkhat in siseh, an pahnih in fak taktak in an kan zuam cuah cawh cuahmah lio a si ko. Hi lio caan ah mah pumpak duhnak kha Pathian duhnak a si tiah bunh riangmang in thian kan i cheh lai maw timi biahalnak hi bia kan i hal hau. Mah pumpak duhnak bak kha hi Pathian duhnak a si tiah thian cu maw kan i theh kan i cheh cuahmah ko rih lai. Asiloah kanmah le kan si khawh tawk cio tein dah toidornak lungthin in Pathian duhnak cu kan kawl in kan tuah ve lai. Thil pahnih a um. Cu thil pahnih karlak ah kan i tenh peng. Kanmah duhnak pi kha Pathian duhnak a si tiin maw ah thil ṭha ṭha kan tuahmi zong khi kan vai thian cheh ko lai. Asiloah toidornak lungthin in Pathian duhnak cu kan kawl lai i dah kan si khawh tawk cio tein kan ṭuan lai. John Blanchard an timi pa nih hin teinak nun ca Pathian duhnak tuahnak cawlcanghnak hrampi pakhat a kan chimmi a um i cucu hitin a chim. Pathian duhnak hrampi pakhat aa thupmi a ummi cucu lungthin dihlak le zumhawk tlak in zatlang nun caah ṭuanvo kan ngeihmi tlinter kha a si tiah a ti. Zumhawk tlak tein zatlang nun caah ṭuanvo kan ngeihmi tuah le tlinter ve kha Pathian duhnak a rak i thupmi tlinter a si, tuah a si tiah John Blanchard timi pa nih thazaang a kan pek. Hi bia he a van i neih ngaimi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih Matthai thawngṭha dal 20 le dal nga caang 30 le caang khat in caang 40 le caang ruk tiang kan chimmi khi si. Thong ka tla in na rak ka zoh. Rawl ei awk ka neih lo tikah rawl na ka pek. Ei awk hnipuan ka neih lo tikah na ka pek. Zan ihnak ah puan ka neih lo tikah na ka pek tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti lio ah khan miding hna kong ah a ti lio ah khan ya Bawipa cu cu kan tuah hmanh kan hngalh ṭung lo an ti. A hme bik cung in a tuahmi vialte kha keimah cung in a tuahmi si ti. Cucu nangmah le keimah nih nihin ah hin kan tuah khawh vemi toidornak lungthin tein kan si khawh tawk tein kan tuah khawh vemi a si i cu bantuk zatlang nun caah ṭuanvo kan ngeihmi kan tlinter venak kan tuah ṭuan venak kha Pathian duhnak aa thupmi pakhat tlinter a si ko ee tiah John Blanchard timi pa lebang nih cun thazaang a kan pek. Laimi Khrihfa zumtu kan chambau ngainak pakhat cu kan zang kan zatlang nun i ṭuanvo kan ngeihmi ah zumh-awk tlak in ṭuanvo kan lak khawh tawn lomi hi a si tiah ka ruah. Kan sining zoh in Mirang holh kai hlan ta cu evaluation van tuah ta usih la kan sining hi van i check ṭhan ta usih la thlalang van i bih ta dih usih la ṭha tein lungthiang tein van i tuah cikcek usih la sifak rethei ngakṭah buangro mizaw mifak le hnonchehmi hna sinah ṭuanvo kan ngeihmi hi kan tuahmi hi a thazaang a der tuk ko ti usih law kan palh tuk la lo. Pathian nih fimnak a kan pekmi thawngin amah duhnak kha phun tampi le a lam tampi in a kan hngalhter zungzal ko. Thiang Thlarau nih fimnak a kan pekmi thawngin A lam tampi phun tampi in Pathian duhnak hi a kan hngalhter ko. Ralrinnak zong a kan pek peng ko. Harnak le fahnak kan ton ko ah hin Pathian duhnak kha kan hun ruah hmasa a herhmi a si zong kha ni thaizing kan relmi Baibal caang zong nih a kan chimh. Biakhiah awk tampi kan hmaika an i pong liangluang ko. John Blanchard ṭhiamṭhiam nih tiin thazaang a kan pek. Khrihfa taktak rianṭuannak kan timi cu zumtu nih Pathian duhnak kha a hngalh i a lungthin dihlak in a ṭuannak ah hin a si a ti. Zumtu vialte nih Pathian duhnak kan hngalh i cucu lungthin dihlak in ṭuan kha Pathian duhnak tuah ṭuan cu si ti kha Khrihfa taktak sinak he pehtlai in John Blanchard zong nih thazaang a kan pek ṭhiamṭhiam mi a si. Hi kan nunnak ah a hmaan tukmi a si. Baibal relnak le thlacamnak taktak in Pathian duhnak kan kawl chinchin hna lai i kan zatlang nun ah ṭuanvo lak in kan langhter ve cio hna lai. Sining phun tampi nih chum bangin a kan khuh lio ah aa thupmi biatak kha Pathian duhnak kan tuahnak in mi zapi sinah kan langhter ve hna lai. Pathian duhnak cu kan thinlung chung lawngah si loin kan zatlang nun a thlengtu, a sersiamtu ah kan ṭamh hna lai. Daniel le hawi nih a hawile nih an rak tonmi kha kan theih tuk ciami si. Nithaizing kan thlacamtu zong nih a cam kha kan philh hna lai lo. Chiandeih thong hna an rak tla ko, meiphu ah paih ding an si ko zongah kan Bawipa nih a kan kham lo zongah nangmah cu kan in bia ṭhiamṭhiam lai lo tiah Pathian duhnak thih tiang nun thap i a rak kawlmi hna nun zong kha kan philh hrimhrim hna lai lo. Bawi Jesuh nih thlacam a kan cawnpiakmi na duhnak cu tlinter ko seh timi hi kan pumpak nun cio ah siseh, kan innchungkhar, kan sang le veng, kan Khrihfabu le miphun tiang ah tlinter dingah ṭuanvo kan ngei ti kha kan philh hna lai lo. Zeicah tiah cun Bawi Jesuh Khrih nih vawlei thlah ka simi keimah duhnak tuah awk si lo, ka pa duhnak tlinter awkah ka ra ti. Cu ka pa duhnak cu ahohmanh pakhat hmanh tlawt tlau lo tein ni hmanung bik ni ah vancung khua kaipi dih ding kha Pathian duhnak a si. Cucaah cun kanmah pumpak cio, kan innchungkhar cio, kan sang le veng, kan Khrihfabu, kan miphun tiangin cu zatlang nun vialte ṭuanvo kan tlinter ve nak ding caah Pathian duhnak a tuah i maw Pathian van ah na duhnak a tlin khitkhet bantukin hi vawlei ah kan innchungkhar ah keimah pumpak nun ah kan Khrihfabu ah kan vawlei ah tlinter ve ko ti kha kan thlacamnak siseh law cu thlacamnak in Pathian hi pehtlai hna u si ti ni thaizing ah atu lio kan boruak ah ka lungre thei ngai ve i Pathian duhnak kha thukpi na kawl i thlaza a cam i Pathian duhnak he bia a khiak ṭimi zumtu ṭha kan sinak lai kan dihlak Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen.